Đồng bào tri phung. Khăm au mù lung 80 pa, khăm au thun cay căm phát say. Khăm au thun cay kim cay ngân phát ngân ma cay. Hôm nay nhà rồng sáng tốt nhá. Các con có lợn to, lợn đẹp, khao tổ, khao tiên đẹp thế nhá. Hôm nay ngày 26 là ngày tháng 5 ngày 26 nhá. Lợn này lợn to, lợn đẹp, khao tổ, khao tiên, khao ông, khao bà nhá. Hôm nay các tổ các tiên phù hộ cho các con à. Cả năm mạnh khỏe nhá. Ước gì được đấy nhá. Làm chín được 10 đi tốt về quê cầu lộc được lộc, cầu tài được tài nhá. Các con đi kiếm tiền đi tốt về quê đi à. Làm chín được 10 nhá. Ước gì được đấy nhá. Hôm nay có nhà tổ nhà tiên đẹp thế nhá. Có nàng hầu nàng à, có ngựa hồng đẹp thế nhỉ? Thợ nào xây mà đẹp thế hả? Các thợ ở Hà Nội xây đẹp nhỉ? Hôm nay thợ bận nhiều quá, có công việc nhiều, đi nhận chỗ khác rồi. Có ngựa hồng ngựa đẹp nhá, có nàng hầu nàng hạ, có nồi niêu song chảo nhá. Có ngựa hồng ngựa đẹp nhỉ? Ngựa hồng ngựa đẹp này đi về phò làng nhá. Có ngựa, có nàng hầu nàng hạ cắt cỏ cho con ngựa nhá. Hôm nay cũng có nhà học trò hai tầng đẹp thế nhỉ? Các thợ này xây đẹp ha, nhà cửa có quần áo đầy đủ nhá. Có học sinh, có nồi niêu, có xe đạp, xe máy, quà thì đầy đủ nhá. Có nàng hầu nàng hạ, có ngựa hồng ngựa đẹp nữa nhá. Các phụ huynh hôm nay bốc tay nhỉ? Sao không có đũa hả các con? Hôm nay các phụ huynh không bốc tay ăn hả? Vâng. Có. Con, học sinh ở đâu hả? Chưa có sách có bút đâu nhá, chưa có cặp đâu nhá. Cái cặp này đẹp nhỉ? Cặp này mới khôn ngoan, cặp này mới khôn khéo nhá. Khôn khéo hôm nay giải cho học trò nhá. Học trò này đẹp thế nhỉ? Sách vở cũng đẹp, cặp cũng đẹp nhá. Nồi niêu song chảo bàn ghế có đầy đủ nhá. Hôm nay lễ đại tam cho tam đại nhá. Được 19 tuổi ở đâu nhỉ? Bên Nậm Bến, Nậm Pang nhá. Hôm nay con này là con 19 tuổi nhá. Hôm nay là thầy là thánh cái bao lễ bao ban rồi nhá. Hôm nay học trò giỏi nhá. Hôm nay nhà thầy nhà thánh tới phía đây cho nhá. Con hôm nay giỏi nhá, là học trò nhá. Hôm nay một tí nhá. Thảo phía đây cho nhá. Học trò ba học trò bảy học tư đây cho phía đây cho nhá. Để cho con tập khỏe mạnh nhá. Hôm nay nhà cửa nhà cao cửa rộng có đầy đủ nhá. Hôm nay giỏi thế nhỉ. Hôm nay giỏi lắm nhá. Đẹp thế nhỉ. Học trò hôm nay được tiền được của được đất được khỏe đi về nhá, thả về đây cho nhá. Mu chao mẹ chế ơi, chao lắm mẹ. Đăm ơi, au pang nảy chung khim ga, đăm công đăm mê, au pang nảy chung y ga, ba pang nảy đi ra, au pang nảy la thôi à. Mu chao ê, chao ê, chao ê nha. Chao lơ nơ ngua ti phong lơ chao mu bao thao mu lông ga. Mu bao nảy păng công mu lông nảy păng nhi à. Mu bao nảy a ti lội chồng mu lông nảy lội chô, mu bao nảy nhận sổ mu lông nảy nhận xa ơi à. Ô, nả phak bấm thơng ti, lai lộc khu cao kỹ thơng tâm mà. Văn này mi mu bao khao chồng mi mu lông khao chô à. Tham chô ơi, kín lau ti gen mư ma tăng răng mư ma hầu à. Giờ đây nhà Pháp ti chao pang, thì đây nhà Thầy ti chao cu à. Nhà Pháp ti chao cu thơng à tang. Nhà Thầy ti chao pang thơng vi à, khâu năm chao qua cân à. Văn này ngân sen chao qua xịt qua thôn à. Lăm ơi, au mư kin pi bơng bô wi, păng nai au mư kin qua phi bô pơng. Au mư tắc khảu cô nhô khảu tam 3 วัน coi tốc 6 วัน coi khay ya. Pên khảu pên năm đăm công đăm bê ti đảy kin, pên ngân pên ten ti đảy dông a. Au mư ti páo lục lên đàn, páo lục đau tơ tàn, páo lan đau tơ than, na mới cân đảy dụ đảy a. Mới cân đảy dụ a, u a, hết lăng ti đi, chi lăng ti pên, hết nọi ti đảy lai, hết lai ti đảy qua. Pi nai nhăng đảy lai qua hơn pi chai. Pi nai nhăng đảy lai hơn pi con na, khảu năm ti đô kin, ngân sen ti đô dông na. Pet cay bô thai mau, tàu theng bô thai ngân na. Ốc pay khảu năm ti tem cay, sen sai ti tem lơn na. Pặc đảy a. Chào cái mẹ tai mình rồi. Khăm đê a, tê bơng lăng bơng đai bơng tai a, bơng ta. Văn nai khăm lê a, chung chêm mô tai ta ơi, văn nai khăm pang chung ia. Văn nai lục sao lục khơi nhăng đi tai a, khay thơng ơ, văn nai nhăng khay đi pa. Nhăng mi cu păng công, nhăng mi pang păng mi, păng mư bên khảu pang bang tai ta. Đăm ơ, đăm công đăm mê tai ta, bơng lăng bơng đai ô, chiêu cha ô, pia. Văn nai ô, pia ô, a, chiêu cha ô, a, đi cha. Văn nai bên khảu pang bang tai ta, hôn hi ti kin ngai, hôn chim ti kin lau. Văn nai kin lau lục sao lục khơi chăn sô păng công chăn chim păng mi, mi mu bao tháo a, mu lông ơi. Văn nai mi mu bao ti phông mu lông pet kip cô tai ta ơi, khen mư ma tăng răng mư ma au a. Ta ốc ơi đi cha đe 68 đin pi ô, tai ốc ơi hô a chiêu cha. Đe 86 pi đin cu pô, kin lau chung chim, kin ngai chung đi. Au tăng mà mình năng ăn nó nhẹ, mình say. Văn nai tai ta kin lau a chung chim ô, kin ngai chung đi ca. Văn nai nhăng a mi thiu tô lăng bô chê ô, thiu lê lăng bung bô quay ca. Au tăng mà mình năng ăn nhẹ. Au mà công ta mình năng kin. Đi ra, kin mê tai mê ta công ta, văn nai năng kin lau hôn chim kin ngai, au mi chók lau. Leng ơi, leng. Au, công ta mê tai mình chók lau lơ, mình ma nhận pang ca văn nè. Ti lục sao lục khơi mình điếp đảy khay thơng chi nai mình ma ti au pang au cu. Cái lục này về, tôi mới khắp thứng về. Lục sao lục khơi điếp đảy khay thứng văn nai mi lau ti nai, mi ngai ti sing a, sing cái ta ốc ma kin ngai tai, mi ma kin lau. Văn nai ti kin lau hôn chim kin ngai hôn hỉ a, mi lơn ngạ ti phông lơn vông ti cốc. Mi ki ma đeng ma chô pháp, mi ma ác ma chô say, ki năng hâu năng hạ, bô mi ki nghe gì mi đô a. Văn nai ngân sen gì mi thô nó. Kin lau ưa ti au pang au cu ti pay mư vơ na, ki lục sao lục khơi au ưa ti lau pay mư a. Chào em Hằng nha. Chào dì Hằng. Chào chị Cứu. Chào chị Tiến. Chào chị Lương Văn, Lương Vừa. Văn nai đi chưng ma, ki tai ta đi chưng ma vơ. Ki lục ki lan, ki say kê ti veo ma kin ngai nai ma kin lau chứ va. Ma kin lau au pang kin ngai au cu mi chỉ kin lau đai vơ. Văn nai au ki cu thơng tang pang thơng vỉ ô. Ki mu bao thao mu lung, cái cô pổ cái lung ném. Chào chị Bạch nhá, em đang làm ở Thanh Hóa chị ấy. Chị làm ở Thanh Hóa thôi. Lăng mi yúc chụp khóa bắn. Hả? Yúc chụp khóa, mi yúc chụp bắn. Yúc chụp khóa bắn, mi yúc chụp khóa. Hả? Kin ya au pang, ya Thái, ya Pháp, chao pang hử, tia ti pay mư thoi lô, kin lảu thoi tang, kin sa thoi lô. Chào em Tú nha. Hôm nay đi làm không em ơi? Hả? Hả? À, ba này chứ ta kin đảy lảu ti thoi tang kin sa thoi lô à, này, thoi khửn song bốc pay khỏi ai. Thoi khửn song hương song wa pay khỏi du à, nả cái đi phả lông ma na. Ti lai lục lai lan này, phả các lục ti cưa, phả các lục ti à, ón cương mương ón cáo à. Au sen ba này à. Ba này kin ya Thái ya Pháp ti chao cu thơng tang chao pang thơng vỉ ơ, khảu nặc chao ca păn ngăn sen chao ca xít ca son à. Ba này tai ốc kin đảo cưng hôn sim hôn hỉ à, hôn hỉ thoi tang hôn sa thoi lô này, cộ măn này. Cộ măn chế, cộ măn nả. Hả, tu cạ măn ma, tu sing măn ma, ba mi ma pơ cơ. Hả, tu sing măn ma au pang au cu mi à. Mi ma pơ cơ. Ma chính sử mi ma tu mi sử. Thái Pháp tu giáo mà. Ba này chăm lảu bê. Tai ta khửn song bốc kin ngai sửn sa wa kin lảu à. Kin lảu kin phăn cái cô pổ cái lông kin lảu kin hử mau kin khảu kin hử im. Kin bố thôn thơ au tong thản lông bên au căn thỉm ma đa au căn ha ma ha pa. Phăn cái cô pổ cái lông giáp inh yang mi mu bao thao mu lông chao hử mu bao thi phung mu lông pet kip. Cái đứa này mướt mét ngắm cái ngắm pử lô trong đứa này, văn này pử mi. Văn này ngắm bao điện pử lô. Pư sắc pư lô. Thơ ngày này, kin au sưa mà kin. Là cốc năm đa phá thướng mà năm chén lô mình giải nhiệt à.